Okay na imbag nga bigat yu amin nga nayat nga agbubuya. Dati kami manen nga umay maki patpatang kada kayo ken kay remet nga ipadanon kada kayo dagiti nasken laeng nga maamuan nyo may papan iti tradisyon wenno kan nawidan iti nakairwaman nagalad. Dito pagayam nyo Philip Jerome Baquilar ket adatimet iti partner ko ni partner siya ni Cora Rabang nga partner po kang kanayon nga makidangdanggay ken ko ana nimbaga bigat yung at amin gagayen ken kakabsat. Agyaman kami unay kakabsat iti anos yung nga tumartarapay iti programa mi. Tanawan na po iti suportayo nga agbubuya nalabit saan nga nataginayon dito nga programa. Iti programa CJ. Iso dito iti kung kuna tayo kabsat nga napintas tapno iti kasta mamuan tayo iti bambanag nga ininoten mapukpukaw. Ket anya partner ti makunamet kadito nga nakairwaman nagalad nga kasla mapukpukaw Ket ti kunak partner ket ko masapol nga iyadan lang ta kanang iti tutubo. Tagiti namin kaugalyan nga apas-pasama iti lugar tayo wenno iti kinatao tayo pinpintas nga adayo kasla ko may iti panagdayo kaya iti naganda lumabalin ka ta at tulong ka kaya iti pagayan kami tataplo kasakit saan nga may wawa Pudno tayo ta partner kas kuma iti panagdayaw irugik man iti ubiga well ta numalagip ko iti ubiga no adda dagiti dumteng sumangbay nga bisita iti naganak di tamo na makita iti kinaestrekto tinagannak tanuwans nga mapanka iti ayan dagiti patpatang nga manakman di tada nga kitain da kalaeng partner ket talaga nga kwan ammumon DJ paglugaramon idin san ka di partner agpaknikan partner so nga do kasi kada sa ngaili di tano di may ranamet kada sa ngaili ta hamo penay pagada di dawaten ko mangigatang mot kang kanimo partner ay ket hamo mawapit di bisin mo so nga kasparikan malipata mo dagiti pamagpagang nga hanggang umasidek no adda bisita ta respeto dahil anak ko kuna da partner pagsasalitan tinanak man saan ka rumakaman iso da kita partner iti nakapimpintas nga sublian ko na ako ni Dubinga no kasi nga hamo penay baga dagiti kaya mumet nga ibagat ti naganak mo nangro na unay tubig di partner ket may kakalati piso ka po niragragsak mo uri binting laing hindi ka nagagagsakan adobe ti pakaykatangan na partner iso nga tatta nga panawenen dagiti ubing nga nakadado iti nagbalbaliwan dan partner saanen nga makagudwa iti kinarespeto dagiti ubing iti akas kada kami akas kada tayo tayo muna na kay paingem siya ka partner ka amang partner ngem di ko na akong partner do kasanumet iti kinadayaw yu idida kayo ay ket medyo da kung kunana lang idida kami nadaydayaw kayo ang talaga nga amang ita kami ano makakita ka iti manakman nga masabet mo wenno sa ngayon tulik ti balay mo at kung kumbawa ka Udno day ta partner. Malimyo ako. Ta talaga nga na respeto ka. Uri da tao hindi da tao tubing ket oy na ta makita yung mga ka bisita ket uncle, auntie. Mas jay di pang magpagalig iti naganak iti so nga bayat met ti panagdakkel ko partner. Anak met nga day ko na liwayan dagiti naganak ko nga binagpagani so nga natennebak met tinapinta sa panursuro babaen kadagiti met laing dadakkel. Tati number 1 met nga inspirasyon mo nga mga ramit kadagiti partner ket ti mangi tunda kanyam iti pagsaya atam nga anak ket naganak latawan ti umasking nga talaga naganak na number 1 no anya tinaramid mo ag-reflect latta iti naganak when pudno ka partner iso nga data kuma iti dapat nga saan na mapukaw respeto iti respeto iti may nga tao respeto iti may nga anak iti panang respeto iti naganak nga awan ti sardena tatata partner ket talaga nga makitam ti gidyat ti ubing idi tiyempong ubing idi tiyempo ken ubing ita ta idi gamit partner ket kwa naka simple abiyag idi da kami na compare kanyayo kana simple mga tay idi da kayo simple ana adayo istoryahin mamet karon partner yung pingkabi ket apang kabit basa ket kwa
siping lang di kwartani. Siping lang. Kaya ito nung pinagawi na ni Timalem, makita, mas malabsam, nadabungan ni Kamantiris, asa tingga ta mga lakay ti Simbole mo na ma-partner. Pero bunga ti Longboy, kasi dikit bidi, awan na kita sitserya awan. When partner tatatapay nga panawin niya, dagita nga ubingin. Dagiti, kasla ko madagiti anak ko men. Dagiti ubing ko. No isang pet kata siyempre pag-aayat ko nga ro diti Kamantiris, Sarbuelas, pero diti Kumalumboy. Eh, dakat na nga kulang-kulang. Kulang-kulang ko natin diti babati diti nga Mansanita, wen kada Mansanita. Pakanim dagiti ubing mo tatta partner. Yak! Unada partner, iso ako na. Sabi kasta kayo, iso nga agduma partner. Iti ubing iti ken ubing ita ken sanlaing nga data. Iti kinasalun at ti ubing iti ken kinasalun at ubing ita. Ken sanlaing ubing iti pagpapatangan partner. Pati manaman kung pera idi ti salunat ket nakapimpinta si salunat at daman umapay nga sakit partner ngem talaga nga makunam nga tilaing sumangsangbay nga sakit idi ket kwa no saan nga infection agurigor kami panggap ti panateng agurigor kami panggap ti uyek adda mabullo adda masugat adda matudok ng saan nga kastatan ti kapardas ti matetano kada amin Saan kami pagpadoktor hindi? ay wen partner pudno deta ken adu nga talaga nagbaliwan na partner apay ko na ti doktor idi no saan mo nga kayat ti mapan ti jay clinic na iso ti umay partner Yaway mo niya, doktor. wen partner insigida ngem tatta padasem iso nga saan laeng nga ubing saan laeng nga manahman saan laeng nga di profesyon iti nagbaliw no tiket dili ko na ako nga ro din no ti doktor iti mayabang nga umay di balayo tatta padasem mayaban partner na kitam no mayabang bay Awan pa. uray nga tano kasano ti kinangatong nga Ore katano kinado ti ay kwarta. po partner hamon nga maayaban iti doktor Fuera de los Buenos Fuera de los tadalatamet Buenos. dagiti naayat ken dagiti pamilya ngem idi ket amin awan bilbilin na nga talaga partner iso nga dagita tinakadado nga no binsa-binsaen ta partner ket istoryaen ta nga ta data nga ta makatawen nga ginistoryatahan tanto pay maawanan iti padamag kadagiti ampo nga naayat nga agbuy-buya iso nga nakapimpintas laeng apo nga dati ko namin nga ron kiti partneren nga tarabayen da kami tapunin kami biyagin pa'y maminsan dagiti bambana dagiti nakairwaman ino din na mapukaw dagiti sarday ni Ilocano dagiti sarday ni Ilocana iso nga nakapimpintas partner saan ka di? Pintas partner. Amon hindi na kam ti maararen. Well partner deta Ay, ako. Kasla, dagi pagbaro nga may mga pasyal ken ka. Diyos ko, talaga nagtatak neng da. Ang bado na pa di umiso nga bado nga kaslayta. Nakashort pa. sang wenda kalatatan nyamanin ka partner ito deta partner Nakamaymayan. O, sakbay nga may nakakabatang. At daak, nana, tata, umayak man pumasya. well iso nga nakapimpintas partner hanga gas natata tayo di dyan pumiba partner kasi pa nag-inayat may hindi kakwa mapangka makisala adan to mamamu mabalasa mabalin to may pasyar kung kunang tumen tuno ibaga namin nga ay nakunget ti papa siyempre maputeng ka mata partner so nga iyaramida mo ti pamuspusan gumatang to dagita nga stationary nga nagbabanglo nga papel nga pagsuratan to ti love letter iso nga nakapimpis tatan partner uray sa dino nga lugar uray sa dino nga diso naglakadan nga ibagatayat ka Well, saandan nga maala iti bulan tawen no diket ti maala dan ti minuto apat ka dito. kapag kanito lagi na yan partner iso nga kung kunak kadedyo bingo among nakong kunak partner hindi na kami hindi tiyempumi no ayat saan ka mabalin nga agayat nga awan iti umno wenno deji naistatuan ka na partner di gusto nga talaga nga tawen mo Well. pagkastata partner correct tawin da elementary da pero partner ka I love you kung kunada ay ayateng ka kung kunada tan ay ka iso nga no kikitain ta partner nakaado dagiti dapat nga iparipirit ta kadagiti agbuy-buya tapno ti kasta
ay kasjay gayam iti ko na uray nangruna ka dagiti amin nga buy-buya nasken laing ipagayo ka dagiti tubing yung nga tarabayan dati nga programa kakabsat tapno barbareng laing Well, barbareng laing partner ta malawlawagan pa iti pampanunot dagiti agtutubo agtutubo. tawa ti problema tan dagiti kasing edad ko dagiti Awanin talaga nga kapadamit na partner nga mapanti kumara di ka partner ket kuha Deji pa nagregrek ti petalyo iti kalendaryo. Awang ka di giant partner ya. Awani. Awan na medyo partner awan na medyo giant. Ngem apay nga data niyan ti kalendaryo lang tangata. Anya ti makaiga po. Tagayang partner. Data day di gayang picture diyan ti petalyo ti kalendaryo. Iso nga nakapimpintas partner so nga. Dito yung programa kakabsat pagayayatan mi meta. Iti ko na kon may danon mi dagiti maliplipatanen nga kaugalian hindi may isa nga Ilocano saan laing Ilocano kakabsat at dada ito yung ugali iti maysa nga tao nga naiparsua ti imununa nga henerasyon Well, masapol met ang may tukit ti panunot da. Tapno kasta at dami ti pampanunutan da nga idi da tatang kininanang ke nagsayat gayam madahanon da pay. Hanga itaray, hanga aglibin. when partner Oo. iso nga jay ko na kon data lipin manen partner Well. kas lakin dito nga mapaspasamak ka talaga iti Tubing. makakita danton iti krasta ditang FB tunukan text Text. nag-invite data nga krasta mapanda to pasya aglalak to amin kita di pagpapanandan isuntot ti tayo mapakaungong tanda ta marabyandan nga sumangpeten partner aging ganan ton nga amuta kay tupay nga sumbatan en partner Ay talaga well. hanga kasla kada tao iti partner nga no ayam mon ang putay kang tigtigan ka kapampanunutan ti di bislak idin partner mangalan dati kumpurme nga pasaba dati nga ibaot at partner ngem tata amo partner nga dubay nga talaga tinaidid na mo dagiti nga naipariten nga galat iti may nga naganak nga pananging tubay sa kumay iti panang baot may parit mo May pariten. ta makasuan mo tinaganaken kidi datao tubing ay masuruwang ka at talaga nga agamak ka agaramit yung tataga kunada mo aglayat kan tupay lang kundi di anak tatatata nga panawin na partner nuli na yatan di anak mo lakabilo na takita dito nga ipapulis isuda pa'y tinatangsitin kasi awanan ti respeto dagiti anak ganti naganak kasi hantay mga awang magdi karbingan tayon Karpengan awanin. nga mangdangran kanyadan hantay mga dangran dagiti anak Hantay tayo mga dangran? nga dagiti patayong ti anak mo tatimut ta ang rason no aping araramidon dagijay kaya mulaeng nga matubay da iti nakapimpintas nga panurusuro nga mabalita to manin nga i-adapt ganda giti Iso tumot masaruno. ubing ta nga amok ka talaga partner nga dagito yung nga ubing katan iti ito yung sumarsaro na relasyon tayo dagiti anak tayo Apo. ampo mo tayo nga dagito yung inda magapkapuanan niya ang dapilaan nga maanag tata ngem isudan tumot adda estado nga addaan ti anak Well. ape akas ko dinapasamak kanya kasi inaramid ta kanya tayo eh Ay naroon. nga nautudi isu nga dagitoy iti mangriing kadagiti apo nga anak nga awanan ti sursuro kadagiti nagannaken dagiti awan ti amagna dagiti awan ti putengnan taapay saan mo na mabalik ka sa gilid no nag-supra ti panang pagsasaom ay dumadaksan tayo mo eh Nagsan tayo. no nakalbi mo iso na oray na awan ti gurad na tano na pari na miso na napan sirip ay katatubingin amuta pa kiti ko agaramid ti istorya no mo pengin naramid kanyadan kasi kapadaksendan ata may iliklik dala dayjay basuldan partner iso nga ti kumamet ko nami kadagiti apo nga anak kitain nyo men dagiti aramiden nyo kadagiti inayo tati ina ama iso kanunaan nga sanggir ken alat iti napintas a pagbanagan iti maysa nga anak Mangtubay. ang tubay iti napintas a pagfuro san kali partner Ben partner. iso nga ti kunak partner ket kwa Ngayong partner ko nakmet niya.
Itatan kay iti uso kay kwa. Nadalagat kwarta itad mo diyan akmon kay. Awan ti pakibiyanga mo. Hanga kasala idi nga agdalata tiyempo. Agdalata tiyempo mi diyan akmo. Itatan kay no da kwarta kay wen kan. Dahil dati di kwarta. Ken ko apay kiti partner, basta ko awanin nga talagang iti ko alipta kinagaget nagitubing. Apay ko na. Apay ko na pa partner. Pwede. Ipangyariga lang yan nagiti umping ko. Nung nakariing na sapan, yung muna tamingin ta, cellphone. Nung nalubat, when no, naka-charge. Hindi na tayo, hindi siya tubig na tanong naman ti cellphone na partner, tayo hindi ka telepono pa lang eh. No, ag-request ka ko ma DJ MM, when radyo ka tumawag ka, hello DJ, pwede bang mag-request, mabalik ka diti kay patukar mo di kasli ka kanta, kasjay. Awanin partner, oray pa tatan, handa pa yung agdingdingig dalat na kita upingin, no, handa pa yung hindi nga agdingdingig di radyo, tati nakatutukan dan, Google, when YouTube. Talaga nga Iso nga naka-ado nga adamo pagpintasan na nga talaga dagito yung nga napartuwa. Dagito yung kakastoy nga adamet. Adadumet ti pagmadyanan, partner. Basta kuma iti cellphone. Yaring mo ti telepono. Iti telepono ko nag-standby di balbalay ta idi. Ket ti cellphone, nakabulsa kanya mo. So anytime, mabaling ka pa yung Axel cellphone nga madumpar. Nagado pa dagiti madumpar nga Axel cellphone na ta. Pagpalitin na ka mga paralytic o adik. Kuno, instead nga nagpinta si Pagnam, nalibata mong gaya mong ka-crossing jayam mo, sinong batam nera na nga nag-ring, kinaot mo, ay sinong batam, adan to magayam lipak, kung natalikod mo na dumpar kan to gaya man, at adin mo nga, na yung matunan de jay, lugan nga, dadalikod mo, partner. Isu nga naka-ado partner, dagiti dapat nga, ukagen, tapno iti kasta, mariing dagiti apo nga agtutubo, apo nga naganak, tapno iti kasta santay nga mauma, apo nga naganak nga magtutubay lat na dagiti umbing tayo, tati dyan data nga ron data ti aken tayo nga kas pamilyado ken repingen akas ama ken ina partner iso nga diti ko na akong partner basta kuma tata nagitubing, makandag pasa. Nusanda na gusto ang din yawa, maportan ta talaga nga awang nga ruti. May maited mo. Tanira na nga ruti nga awa. Kaya na magdagkan to, kas mahaligang kumalain di 50. Titited mo nga dati, sa agason. Ay, good. Anak mo ka nagpasan. Kunanan to, partner. Isunga mo. Ika na lati paglud kon. Luden, partner. Iso nga tanton. Ited mo 50. Lumawat to malaing ti paglub na nga 20, 130, iyan linan ton, ay kada dito nga magititin next set, ano to pa nga mong isang gibangan, anda pa mo tagsaga din, anda pa mo ti agiraw-raw ti kurengdan, awan nga talaga partner, anda, hindi na tao tumping, kung lang araw itong partner ni, bigbigat pa ilaeng, pagringam, mapangkagsado, tawang pa yung launay tinawasa ini, mapangkagsado partner, tuno na kasado ka, mapangkanto agikirog deta nga bagas nga kape. Di ba partner na talaga nga. Bagas nga talaga ti kape. Oh, mapangkanto agikirog ti bagas, no nakirog mo ta bagas, ipamunto di ipisok mo di banga. Di banga. Ikamto ti danom na kapem to daytan. Iso nga kung mo nak ngem no tatta isaang mo dayay aramidon tatta dayay partner tited mo ko nagyan na makita to kaya da. Kunada ka magdid ka man ikatan ko ti great taste, magdid ka man ikatan ko ti tsokolate, magdid ka man ikatan ko ti Milo. Pero bra, naglalawak to di pagpagatan dita partner. So nga, hindi, nung kita, hindi kinasalunan ka talaga partner. Aggapu kadagiti kalat tayo pa hindi. Aman. Hindi ka, mga kakilumboy na ubing. Nag-asaten di, basta no tiyempo ti lumboy, mangangka. No tiyempo ti kamantiris, mangangka. No tiyempo ti sarbelas, mangangka. Amin. Amin nga prutas. Nakapintas. Atis, kay Mito. Ay, kay Mito lang araw tuna yan, dati Star Apple partner. Data ti kapintasanan, tano medyo nabasa di rumware na panake, babali mo nga. Bayabas! Tumangkin. Ay, when bayabas, partner. Ken, katabi mo kawang na prutas yung partner. Dati andalikan. Ben, andaligan. Awang pa'y andaligan yan. Amuyo gagayem dagito yung prutas saya.
makunakmet nga may isa nga iso tinangted iti kinataraki. Pinumutubyak. Kinataraki, forever young na, kung naman lang yun. Forever young. Tasyak, mahiliga nga talaga apo. Naayatak nga mangmangang kadagitoy nga mapangkukurkurusen talibre dagitoy iti mami. Libre talaga. Mapangkala dumawat. Mangang katichiko, adakan ta nga atis, adakan to penta nga anunan. Nakunti di anunan partner. Jessa hanga kayang tuping. Chesa. Anda kaya. Nakaimas de chesa ta de iti kasustansyaan para iti mata ken udil. Iso nga iti udil ta partner. Oreno. Aya ko partner. Iso nga da kayo nga umping sa anyo naliplipatan iti mangan kadagito nga prutas angke nga mabain tadagito iti talaga kakasustansyaan nga makan dagiti prutas tayo Ako partner siya gawin niya agparatengak ko man niya di ko na di gilelong ko mangang ka ngay naldaw iti bayabas ko na ta rich in vitamin C ko na may pagtuta panatengon agpay so nga talaga partner ta puro siya ka na mamahilig ka kita synthetic drugs so darig na ekon makan na mga latidanglan, medyo mati ti karamupubon, minungkan, mga alakamat ti bulong ti bayabasen, goyabano. Amin dagita partner ngam no dagito ping nga konaktantan. No dagito ti itet mo makanenda ay kun no agas da. Anda kaya ta mapanalag paswero, mapanalag pa injeksyon. Yung pinagpaiso na partner, dito nga tawin ko, dito nga kinalakay ko partner. Diyak nga naman padasan partner iti nagkukuma partner nagsasakit iti grabe nga rin yung hospital ka so I'm so very blessed mo nga talagang partner nga intet ni Apo met nga iso iti kapipintasan a regalo na tadi ko na ako dito'y manipod kinaubing aging gana tata kinasaririt, ito kinabisita, aglalo kanya na partner, ay ako Diyos ko, aglalo, kakapsat, tada kami ni mami, ni partner ko, may ma'am, iso di katuwang ako, iti sarsuela, nabayagan na nagsarsuela, ni partner ko, manipod kinaubing, aging gana kadagitoy, kitain nyo gagayim kakapsat, aging gana kadagitoy, forever young. Ken, makunakmet nga nasaririt, napigsalata, saan nga sa do mga babakit ang kakapsat nga nagse-selfie na kada di dalaw nagdi kwarto naging indayon guarda sa paminsan ngayon ni mami makunakmet syakmet di armas na tamapang umulat na rin no kunang dapat paketa ko no kunang nakadyak no kani partner ka ay haan no may kakiidi katawanan ta ko nang mata kakapsat put do rin nakakapsat ano may di Jerome Gabalayan guyudan na ko tuwag na kamani may kan ko na malabe na di na kon inspirado to metano at daligijay topic mi nga may panggap ka nagiti showbiz talaga nga iso nga talaga ti biag mi kakapsat may kameren iti darami iti panag saraswela mi panag takder mi iti tablado taptukas daket dakiti nga rikrik na di panagbaket ken panaglakay mamantener da, kaya tagbalin kami pa ilang nga active, aging ka na ita. Ginagpaiso na po, agpatpatang kami no kakin ni mami. Iti likod tin tablado, ano malpas ti sarsuela mi no kasi wino pa, tiyempo ti pa nagsusukat. Kung kunakin ni mami, sapay ko mamami tawan. Ikan na tapay laing ni Apo, iti napapaot pa yabiyag. Tapno ti kasta, agta ginayon pa ilaing dito nga tradisyon. Kung kunakmet Apo nga tin agbibuya, no bang panunutin kakabsat kasano nga ta ket dagiti duma ngagtutubo ken dagiti duma kas kada kami ken ni mami ininoten nga lumablab ay mapupukawen ket no saan mi nga maramidan iti solusyon nga may transfer dagitoy nga siglat mi iti panagarte panakipatpatang kada kayo kakabsat kadagiti bambanag nga mangtaginayon lahat na dagiti nga tradisyon dagiti kanawidan nakairwaman iti maysa nga Ilocano kas kada tayo kunakon kasanunton awanton ket maikupinton nga balintulatan nga maitanem dagiti kakabsat ket saan ko mga mabalik iso nga kunaken ni partner
tatanapig sa tapay, ikabumaan tayo, tagarami, dokumentary, tapos hindi kasta, uray no awan tantong partner. When partner. Mabuy-buya na Mabuy-buya na laing. tanto. Akas baton lagi. Baton lagip to, iso ako na nagsaya at laing kakabsat, tadagito yung regalo, when no yung paay ni Apo, nga talento. Kit kadagito yung nagundaway kakabsat, kit naikanta kami pa lang, kit naikamakamay laing partner. Ganay kanta pa laing iti. Obligasyon na mga rami dagito ka pasama. Tapno iti kasta. Agbalin tumet na batong lagi. Kaya nagdan tumet buy-buyain dagiti sumarsaruno pa yung relasyon. Uray no awan tanton partner. Uray awan tanton partner. Iso nga nakapipintas na unay. Tas na kumadi kiti arwaten ta nga nagito. Ay, wen Ay partner. ito mabi ay dagita iti ti arwaten ti kanawidan dagiti nagkauna nga Kastila iti gikan. Data nga ron partner. Iso nga saan mga agod pa dagiti dat luma nga agbuy-buya no ape nga tatapi ka na yun nga agbuy-buyo. No ape nga tatapi agpartner. No ape nga tata iti mom and son. Iso nga ar-arami dagiti kakabsat. Gapo. Tano dagiti ubing tatakit pagbaduan ti nakastoy. Sanda kaya? Ay, nasayaten no magpagbayag dati 30 minutos. Agusugdan. Iso nga kuna agkawesak dagitoy san kung may bain dagitoy dagitoy tradisyon wenno nakairwaman nga arwaten iso nga ni mami wenno ni partner ko itibat paduak nga kanayon kadagitoy gaputa iso di makaano sa kaskanya iso nga di ko na ako nga roden gagayen kakakabsat adu iti nagbaliwan iti henerasyon iti kenita kita di ko na ako nga roden na partner. Basta ko makanyam, ipintas mo. Makita ket agaranaar lata. Ti ugalim, makita iti pintas. War ket unek. Saan nga kasla kadagito yung kapatawin partner. Arawatin may laing tupi. Makita mo, ti kinakiting, ti panagkaw-kawes, awanen, ti kinaimman Ilocana, daman na yung mga Ilocana pa yung atagin, manulangin and partner. Guerra de los Buenos, when isuyo ko na, ipagpanakil tayo ako. Ipagpanakil tayo iti tradisyon, ipagpanakil tayo iti kina Ilocano, dati Ilocano, saan mula ikaw ko na ay Ilocano, dahil tamo ako na mo may ba iti kina Ilocano, ay saan nakagsaot Ilocano, masapol ang Inglisa, masapol ang Tagalog kasi Ilocano na lang. No, kasi iti kinasaririt, kina imbag ni Ilocano, bilangin man no tinagbalin nga heroes nga Ilocano, bilangin man no tinagbalin na manurat nga Ilocano, bilangin man no tinagbalin nga aktres din tablado ti Ilocano nga maapay nga sanyo nga nakita dagita pagsipod na ron awan pelaing ti kastoy man pelaing ti maka gatang hindi tarwaten nga pangala dahil dito nga dokumentary ketlog na kumamit na gito idin partner dagiti kumamit na sikat idi ka artista tin tablado kasi ako madamay pilas-pilas dagiti ang kakalatak nga nadita composer idi ka Paron abilan ni Remigio Paron. Dagiti kadua partner. Inagana man partner dagiti kadua mi di tablado kay kuman kabiyage na minsan. Idi damok ti takder tin tablado kakabsat ket kwa Paron abila iti muna nga nakaikampengat. Ket isuda met dagita iti pagyamyamana isuda met tinang muli kanya. Iti dayto nga kinasiklat ko din tablado. Ta idi no agbalin ka idi nga sarsuelista ket kwa saan nga mabalin nga saan mo nga amuti agbalikas ti Ilocano masapol nga na fluently nga Ilocano saan nga mabalin nga no ti practice to kunada ket balin nga ang tatagari kay taw napasnek ti panagpractice may concentrate ti panagpractice tat kasta ket napintas ti labas tat sa eskwela ken ko ng partner amin nga kantayo ini jak kagriro ket kwa nakanuta original compose dedicated sa luwad na nga Remy Paron ket dagiti kanta nga in record ko
kinumpos na amin kakabsat dagiti narangkas niya nakananobit kumpos na dayjay kunana kanyak no kumpos kora at tugaw ka dito sa ngwanak kunana minuto laeng na